A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo mouz laanh mienh se hnangv haaix? Buangh nzauh buangh kouv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv mbuo nyei fai? Maaih buangh njien-youh orn-lorqc nyei fai? Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen se benx ba'tong nyei dongh mbuo oix zuqc buangh deix jauv. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen za'gengh maiv maaih yietc liuz nyei njien-youh cuotv liuz mbuo yiem sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc borngz ziex nyungc, weic zuqc naaiv se mbuo yiem dangh baav hnangv. Orqc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, baamh gen se dangh baav hnangv, maiv lauh mbuo nzuonx mingh yiem yietc liuz nyei dorngx se tin-dorngh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix laengz zingh Tin-Hungh oc, hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic camv nyei dongh ndau wuov muangx dienx taaih oc. Jiex daaih norm leiz-baaix yie duqv mangc buatc taux 913 dauh muangx dienx taaih yiem naaiv njaaux Ging-Sou oc, yiem naaiv leiz-baaix hmz. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx yaac ndau wuov muangx dienx taaih oc. Ndau wuov yiem Janx-Zei Guoqv 189 dauh dongh muangx, liuz yiem Meiv Guoqv 28 dauh. Yiem Janx-Laauv se maaih taux 17 dauh orqc, Janx-Taiv 16 dauh. Ndau wuov Faa^lang^setv biei dauh, Canada yietc dauh, liuz Daiv^waan yietc dauh. Hiuv duqv naaiv laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh yiem naaiv deix deic-bung mangc yaac muangx. Yiem Gauh-Mbangh Saengv 35 dauh dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih. Aengx caux Lauv Gai Saengv 27, yiem Hà Nội 24 dauh. Yiem wuov aengx Đắk Nông maaih 21 dauh, yiem wuov California 16 dauh. Liuz aqv, Bắc Kạn 10 dauh, Lai Châu 10 dauh, yiem Meiv Guoqv Oregon wuov norm guoqv, wuov norm saengv maaih nduoh dauh. Liuz aengx ndau wuov Gau Lai, Gau Lai yiem Janx-Zei Guoqv saengv maaih siec dauh. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem Luangx Namv Taa maaih siec dauh mienh muoz yiem Janx-Laauv muangx mbuo nyei dienx taaih. Naaiv se yietc zungv dongh buatc taux yietc zungv mienh muoz-doic za'gengh faatv nzaanx nyei muangx. Laengz zingh oc mienh muoz-doic aac, meih mbuo za'gengh jorm hnyouv haic muangx dienx taaih. Sienx gorngv ndau wuov orn duqv camv dauh nyei hnyouv. Tov Ziouv ganh tengx yaac ceix fuqv meih mbuo oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei mbuo aengx borqv jienv muangx yiemc Ging-Sou, juangc jienv hoqc Ziouv nyei Ging-Sou. Ndaangc mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux orqc. Yie mbuo hlaax jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc meih za'gengh ziepc zuoqv haic nyei hnamv lungh ndiev mienh. Meih za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, haih porv duqv Ziouv Ging-Sou nyei waac mengh nyei, nqaengc nyei, bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz yaac bieqc hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov korv-lienh yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc Ziouv Ging-Sou nyei waac nzengc, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh za'gengh zoqc haic. Se gorngv beiv taux Ziouv nyei cong-mengh, se gorngv beiv taux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maiv maaih cong-mengh haih mengh baeqc nzengc. Mv baac dongh Ziouv ganh biux mengh, Ziouv ganh bun yie mbuo hiuv yiem Ging-Sou, se dongh naaic hnangv dongh yie mbuo haih hiuv duqv, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bangc kaux Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh oc. Ziouv aac, tengx yie mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, weic bun muangx nyei mienh muoz-doic dongh a'jang duqv gorngv taux 900 lengh dauh yiem naaiv dienx taaih muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, faatv nzaanx ziex norm deic-bung, dongh ninh mbuo jorm hnyouv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, maiv gunv Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Faa^lang^setv, Canada fai yiem Daiv^waan. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh yiem ziex norm guoqv zoux gong lorz nyanc lorz hopv, fai ndau wuov mingh maaic qaqv lo haaix, fai maaih biauv yiem naaic deix dorngx deic-bung. Naaiv za'gengh mbuo Iu-Mienh dongh yiem baamh gen nyei dangh baav nyei ziangh hoc, maiv maaih ganh nyei deic-bung, yaac mv za'gengh duqv yietc liuz yiem. Yiem caamx baav hnangv, weic zuqc yie mbuo nyei yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh orn hnyouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac ceix fuqv mouz laanh mienh dongh jorm hnyouv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc, hiuv dingc gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Maiv gunv ninh mbuo yiem njiec nyei deic-bung aqc kouv ga'naanh fai njien-youh orn-lorqc, naaiv se caamx baav hnangv. Mv baac yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz njien-youh nyei dorngx se tin-dorngh. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi hoqc nyei naaiv yiemc Ging-Sou, yiem Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'1 mingh taux 17 yiemc. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc, haih mengh baeqc bieqc hnyouv camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx nzuonx daaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo oix gorngv taux Ziouv oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Ziouv oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx, oix dorh taux yietc liuz nyei dorngx. Naaiv se ih hnoi nyei hoc-dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, mbuo hiuv duqv Ziouv ganh oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Weic naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'1 mingh taux 17 yiemc ndaauv diqv dien nyei orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc yietc duqv nyei orqc. Ninh ndaauv diqv dien nyei liuz nor, yie manc-manc doqc. Yiem Laauc Yaangh Sou da'7 zaang da'1 mingh taux 17 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Nqa'haav yie buatc biei dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nyei nziaaux weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix diuh ndiangx. Yie aengx buatc ganh maaih dauh fin-mienh yiem dong bung cuotv daaih, yaac dorh jienv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei yienx. Ninh longc qiex hlo nyei heuc dongh Tin-Hungh bun lingc zoux waaic ndau-beih caux koiv wuov deix biei dauh fin-mienh. Ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx. Zuov yie mbuo nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei mbiorngz. Yie yaac haiz gorngv duqv nqaapv jienv yienx wuov deix mienh nyei soux mouc fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yietc zungv maaih 144,000 dauh duqv nqaapv yienx. Yu^ndaa Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Lu^mben Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Gaatc Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Aa^se Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Napv^taa^li Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Maa^natv^se Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Si^me^on Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Lewi Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. I^saa^kaa Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Se^mbu^lun Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Yosepv Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Mben^yaa^min Fingx maaih 12,000 dauh duqv nqaapv yienx. Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic. Maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zien. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic nyei ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv baeqc, buoz nanv jienv daauh normh, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic, caux mienh gox, caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv, yaac puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Aamen. Ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz maaih njang-laangc, maaih cong-mengh, maaih mengh hoc, maaih lingc maaih qaqv, taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Wuov deix mienh gox maaih dauh naaic yie, Zuqv jienv lui-ndaauv baeqc nyei naaiv deix mienh se haaix dauh? Ninh mbuo yiem haaix daaih? Yie dau, Domh Gorx aah! Meih hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc daaih. Weic naaiv, ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien, ziangh hnoi ziangh muonz yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz yaac pui maiv zuqc ninh mbuo, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo, hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqaai ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Lengc jeiv mbuo buatc taux naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en, Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. Maaih 144,000 dauh, dongh Ziouv nqaapv jienv yienc. Weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev maaih camv nyungc goiv yienc jienv mingh, maiv hnangv loz. Mv baac Tin-Hungh ganh oix ziux goux beu jienv ninh nyei baeqc fingx. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang benx yietc norm fangx dongh mbuo buatc taux Tin-Hungh ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, mv baac ninh lengc jeiv goux gunv jienv sienx kaux ninh nyei mienh, lengc jeiv dongh Ziouv ginv daaih nyei baeqc fingx. Naaic se gorngv taux I^saa^laa^en taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv lengc jeiv ginv naaiv deix 144,000 dauh. Maiv daan I^saa^laa^en 144,000 dauh hnangv, mv baac maanc fingx mienh, dongh Ziouv njoux daaih nyei mienh, Ziouv ziux goux jienv ninh mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix mangc taux buo norm ginc fai buo norm hoc-dauh, dongh gorngv taux Ziouv oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Ziouv ziux goux nyei baeqc fingx se dongh da'yietv, dongh Ziouv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx nyei mienh. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc, naaiv se dongh Ziouv nqaapv jienv yienx nyei mienh 144,000 dauh. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh goux nzengc maanc muotc nyungc-nyungc. Weic naaiv maiv gunv yiem haaix, Ging-Sou gorngv nqa'haav yie buatc dauh fin-mienh souv jienv ndau-beih nyei biei bung gorqv, hatc jienv biei bung nziaaux weic maiv bun nziaaux buonc ndau-beih fai koiv fai haaix nyungc ndiangx. Tin-Hungh gorngv haaix nor? Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang da'faam yiemc, ninh gorngv, Maiv dungx gaengh zoux waaic ndau-beih caux koiv caux ndiangx. Zuov yie mbuo nqaapv jienv yienx yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh. Zuov nqaapv jienv Tin-Hungh nyei bou nyei biorngh, weic bun cing Tin-Hungh ziux goux dongh Ziouv nqaapv jienv yienx nyei mienh. Naaiv lengc jeiv I^saa^laa^en Mienh. Liuz da'nyeic daaih mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh se maaih 144,000 dauh, benx Yu^ndaa Fingx 112,000, Lu^mben Fingx 12,000, Gaatc Fingx 12,000, Aa^se 12,000, Napv^taa^li 12,000, Maa^natv^se yaac 12,000, Si^me^on yaac 12,000, Lewi yaac 12,000, I^saa^kaa 12,000, Se^mbu^lun 12,000, Yosepv Fingx yaac 12,000, aengx caux Mben^yaa^min Fingx, 12 fingx, yietc fingx 12,000. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc taux naaiv se lengc jeiv Ziouv ginv daaih nyei I^saa^laa^en Mienh. Ziouv ziepc zuoqv hnamv fai ziepc zuoqv ei jienv ninh gorngv laengz nyei waac. Liuz se gorngv mbuo mangc yiem da'juov yiemc mingh taux 12 yiemc nor, mbuo buatc taux naaiv se dongh Ziouv ginv daaih nyei fingx-fingx mienh. Ziouv ginv maanc fingx mienh maanc nyungc waac daaih sienx Tin-Hungh, weic daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Yiem da'juov mingh taux 12, yiem da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Naaiv deix sic jiex liuz, yie mangc ziouc buatc mienh camv haic, maiv maaih haaix dauh haih saauv duqv zien. Ninh mbuo yiem maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih souv jienv hungh weic caux ba'gi yungh dorn nyei nza'hmien. Ninh mbuo zuqv jienv lui-ndau-baeqc buoz nanv jienv daauh norm. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se maanc fingx mienh, dongh Tin-Hungh korv-lienh njoux daaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv maanc fingx mienh, maanc guoqv mienh, maanc nyungc waac, maanc nyungc mienh, maanc nyungc waac daaih lorz Ziouv, dongh daaih kaux ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nyei mienh. Naaic se haaix deix? Naaic se haaix nyungc mienh? Naaic se maanc fingx mienh, dongh maiv zeiz I^saa^laa^en. Maiv zeiz I^saa^laa^en wuov fingx, mv baac cuotv liuz I^saa^laa^en wuov fingx naaic se maanc fingx mienh. Mbuo Iu-Mienh yaac yiem naaiv, mienh muoz-doic. Janx-Ba'miuh, Janx-Kaeqv, Janx-Yaangh, Janx-Taiv, Janx-Zei, Janx-Yangh-Yinh, fai haaix nyungc yaac baac, dongh maiv zeiz Yiutai, se dongh maanc fingx waac maanc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, duqv nzuonx daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh. Ziouv oix njoux ninh mbuo, oix goux, oix bun ninh mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien ceng Ziouv. Weic naaiv kuv fienx se weic dauh dauh. Kuv fienx maiv zeiz weic mbuo Iu-Mienh ganh hnangv. Mbuo haiz kuv fienx, zipv liuz kuv fienx, horpc zuqc zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh. Maiv daan mbuo Iu-Mienh, mv baac maanc fingx mienh qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo nitv fatv haaix dauh, haaix fingx mienh, dongh ninh mbuo maiv haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo Iu-Mienh horpc zuqc aengx zunh kuv fienx bun taux naaic fingx mienh. Taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx bun taux ganh fingx mienh. Maiv daan kungx mbuo Iu-Mienh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv se bun maanc fingx mienh daaih lorz Tin-Hungh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem tin-dorngh, duqv ceng Ziouv, zaangc Ziouv. Maiv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, maanc fingx mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh zipv Ziouv nyei kuv fienx 50, 70 hnyangx aqv, dongh taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv taux zunh kuv fienx bun taux ganh fingx mienh caux jienv. Taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc zoux haengh douh nyei gong. Taux ziangh hoc dongh mbuo zuqc zunh kuv fienx bun maanc fingx mienh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv njoux en se yiem ba'gi yungh dorn daaih. Da'10 yiemc Ging-Sou nor gorngv, yaac heuc qiex mbui nyei gorngv, Njoux en yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Yiem Tin-Hungh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh, aengx caux ba'gi yungh dorn, se dongh gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv njiec naaiv baamh gen benx Ziouv Yesu nyei ndoqc Dorn, benx hnangv ba'gi yungh dorn, dongh cing-nzengc nyei ba'gi yungh weic siev maengc, benx fiqv, benx buov ziec fiqv zuiz nyei saeng-kuv, hnangv loz-ngaengc waac dongh longc ba'gi yungh fiqv zuiz. Ziouv Yesu ganh se Ziouv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, dongh laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic fiqv maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ging-Sou cingx daaih gorngv, njoux en yiem Tin-Hungh caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Mienh muoz-doic aac, meih maiv haih mingh lorz haaix ndau, haaix nyungc zienh njoux meih, weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh, njoux en maiv zeiz yiem mienv daaih. Njoux en maiv zeiz yiem janx-horh siangx daaih. Njoux en maiv zeiz yiem sipv mienv nyei jauv daaih, maiv zeiz yiem mbuo bienh hungh daaih oc. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh maaih internet daaih, njaaux dorngc, gorngv dorngc, zunh dorngc, mingh zaangc bienh hungh, mingh zaangc ziex nyungc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se Ging-Sou gorngv zienh, gorngv daaih haih zipc zuiz camv dauh sipv mienv mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mbuo maiv gaengh sienx Ziouv liuz haiz yie hnangv naaiv gorngv, doix maiv jiex, weic zuqc naaiv mv zeiz yie ganh gorngv. Naaiv yie douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo baamh mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, njoux en maiv zeiz yiem bienh hungh daaih oc, mienh muoz-doic. Njoux en maiv zeiz yiem mbuo sipv mienv daaih. Ging-Sou gorngv njoux en yiem Tin-Hungh, dongh zueiz jienv hungh weic wuov dauh, caux naaiv dauh ba'gi yungh dorn daaih. Maiv gunv meih zipv fai maiv zipv, naaiv se Ging-Sou nyei zien leiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Maaih hnoi meih oix souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mouz laanh mienh oix souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Haaix dauh nyiemc ninh zoux Njoux Ziouv, haaix dauh sienx kaux ninh, sienx kaux Ziouv Yesu, se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, Ziouv oix haaix nor ziux goux dorh ninh nzuonx mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc, mbuo maiv nyiemc, maiv sienx ninh, mbuo mingh sienx bienh hungh, mingh sienx sipv mienv, mingh sienx mienv, mingh sienx janx-hoh siangx, mingh sienx ziex nyungc naaiv baamh gen nyei ziex nyungc sienx nyei jauv, Ging-Sou gorngv njoux en yiem Tin-Hungh caux Yesu daaih hnangv. Mienh muoz-doic, maiv maaih yiem ganh norm mbuox daaih, weic zuqc lungh ndiev maanc mienh nyei mbuox yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh maiv bun haih njoux mbuo cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv. Meih ni, meih baaix haaix nyungc? Meih zaangc haaix nyungc? Mbuo Iu-Mienh ih zanc hnamv lorz haaix nyungc? Se gorngv oix lorz duqv njoux nyei jauv, oix lorz duqv faaux tin-dorngh nyei jauv nor, oix zuqc lorz Tin-Hungh hnangv, oix sienx Yesu hnangv. Ganh diuh jauv lorz duqv nyei mv baac mv haih dorh meih faaux tin-dorngh. Meih oix mingh sienx ziangh hoc siangx duqv. Meih oix mingh sienx sipv mienv yaac duqv nyei, maiv dauh gorngv meih. Meih oix mingh sienx Bienh Hungh yaac duqv, sueih meih mingh sienx. Mv baac Bienh Hungh maiv haih dorh meih faaux tin-dorngh, weic zuqc Tin-Hungh maiv bun Bienh Hungh njoux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh maiv bun sipv mienv tengx njoux mbuo. Maiv gunv mbuo nyei ong-taaix, ong-taaix-ngaeqv, dongh mienh nyei mienv, dongh mienh nyei lingh wuonh, ndaamv-lungh mienv, yiem haaix yaac baac, dongh mbuo funx maaih qaqv maaih hatc maaz maaih lingc, haih zoux bun mienh butv ndin, haih zorc hoic mienh. Zeiz nyei haih zoux hoic-hoic mv baac maiv haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yiem meih ganh ginv, mbuo mouz laanh mienh haih ginv duqv, mv baac mbuo ginv nyei mbuo ndaam-dorngx taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Laauc Yaangh Sou da'cietv zaang biux mengh taux Ziouv hnamv haic nyei I^saa^laa^en. Maiv daan I^saa^laa^en hnangv, Ziouv yaac hnamv haic maanc fingx mienh, dongh Ziouv ginv daaih, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei kaux Ziouv Yesu Giduc. Da'faam ginc yiem setv mueiz 13 mingh taux 17 yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh oix sortv nqoi sienx ninh nyei mienh nyei wuom-mueic. O mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. 13 mingh taux 17 yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh oix sortv nqoi mbuo diemv-diemv nyei wuom-mueic. Yiem naaiv baamh gen mbuo nyei wuom-mueic liouc cuotv ndongc haaix nyei siouc kouv, mv baac Ziouv oix sortv nqaai nzengc dongh sienx ninh nyei mienh. 14 yiemc, Yie dauh domh gorx aah! Meih hiuv nyei. Ninh mbuo ziouc mbuox yie, Naaiv deix mienh se yiem wuov nzunc nyei domh naanc zingh cuotv daaih. Ninh mbuo longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzox ninh mbuo nyei domh lui-ndaauv baeqc daaih, domh lui-ndaauv baeqc daaih. Weic naaiv ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei hungh weic nza'hmien, ziangh hnoi ziangh muonz nyei yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux ninh. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, beu jienv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zueiz jienv hungh weic wuov dauh oix caux ninh mbuo yiem, oix beu jienv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh oix caux sienx ninh nyei mienh yiem, oix beu ziux goux jienv sienx ninh nyei mienh. Taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix ziux goux beu jienv mbuo mouz laanh mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei wuom-mueic liouc cuotv. Yiem baamh gen mbuo wuom-mueic liouc cuotv ziex nyungc. Weic liouc cuotv weic zuqc mbuo siouc kouv weic Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac liuz zuqc ging borqc wuom-mueic liouc cuotv. Naaiv se benx longx nyei wuom-mueic. Tin-Hungh maiv la'kuqv. Da'nyeic nyungc wuom-mueic liouc cuotv weic zuqc mbuo ganh zoux nyei zuiz. Mbuo zoux dorngc zuiz, zuqc dingc borqc zuqc hnangv nor, mbuo zoux dorngc zuiz mv muangx Tin-Hungh liuz, zuqc dingc zuiz nyei jauv daaih taux mbuo, weic mbuo mv muangx waac liuz mbuo buangh sic, buangh nyauv, buangh kouv nyei jauv, wuom-mueic liouc cuotv. Zeiz nyei fai? Naaiv nyungc wuom-mueic se bun mbuo zuqc goiv hnyouv. Naaic se weic zuqc mbuo mv muangx waac, mbuo m'normh hoz nyei wuom-mueic. Tin-Hungh sortv nyei wuom-mueic oix mbuo mouz laanh mienh goiv hnyouv. Ziouv oix sortv mbuo nyei wuom-mueic. Ging-Sou gorngv diemv-diemv wuom-mueic Ziouv oix tengx. Se lengc jeiv dongh sienx kaux ninh nyei mienh luoqc ziouc ging borqc fai siouc kouv. Tin-Hungh oix sortv nqoi ninh mbuo nyei wuom-mueic. 17 yiemc, weic zuqc yiem hungh weic mbu'ndongx wuov dauh ba'gi yungh dorn oix goux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nor. Ninh yaac oix dorh ninh mbuo mingh taux yungz maengc nyei wuom-zingv. Tin-Hungh yaac oix sortv nqoi ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Haaix dauh kuonx hnyouv, haaix dauh ih zanc wuom-mueic liouc jienv cuotv nyei ziangh hoc, weic zuqc hmuangv doic leih go Tin-Hungh, fai weic zuqc gan leih go Tin-Hungh, fai wuom-mueic liouc cuotv weic zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh, zuqc ging borqc, zuqc laangz zaangc mienh, zuqc laangz ziouv fai zuqc hungh jaa maiv a'hneiv hoic mbuo nor, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Gunv doqc yaac sienx ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo zorqv wuom-mueic, diemv-diemv wuom-mueic dongh liouc cuotv weic Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv jangx jienv maiv la'kuqv. Yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz-doic camv dauh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, kouv haic nyei, nyorng ndau nyorng mbaiv, buangh ziex nyungc ging-borqc nyei jauv. Mv baac meih mbuo jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh maiv la'kuqv mienh muoz-doic aqv. Gunv jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh oix sortv nqoi mbuo nyei wuom-mueic, dongh liouc cuotv weic Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix nzutv zunv setv mueiz ih hnoi mbuo hoqc hiuv naaiv yiemc naaiv zaang Ging-Sou Laauc Yaangh da'7 zaang. Yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei baeqc fingx, ninh ginv daaih nyei mienh, ninh njoux daaih nyei mienh, Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo taux yietc liuz nyei dorngx, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh kuh yiem jiex nyei dorngx. Weic naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv la'kuqv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv ginv nyei I^saa^laa^en wuov fingx, 1440000 dauh I^saa^laa^en Mienh, dongh Ziouv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Maiv daan I^saa^laa^en hnangv, Tin-Hungh ganh yaac njoux maanc fingx mienh, maanc fingx janx, maanc fingx waac, maanc fingx, dongh daaih sienx kaux ninh, dongh goiv hnyouv, dongh kaux bangc Ziouv ba'gi yungh, dongh kaux bangc Tin-Hungh njoux nyei mienh, se dongh mbuo Iu-Mienh, dongh meih caux yie, dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gunv sienx wuonv, sienx taux leih naaiv baamh gen, taux Ziouv Yesu aengx daaih, Ziouv oix tengx mbuo sortv mbuo nyei wuom-mueic. Se gorngv mbuo weic Ziouv nyei kuv fienx siouc kouv, Ziouv maiv la'kuqv. Diemv-diemv wuom-mueic Ziouv oix tengx liuc leiz. Weic naaiv cingx daaih kuinx mienh muoz-doic gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv, weic zuqc njoux en se yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gipv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziepc zuoqv haic nyei hnamv yie mbuo. Weic zuqc meih se benx dongh njoux en nyei gorn-nyuonh. Njoux en se yiem Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem Ziouv Yesu daaih. Yesu se Ziouv paaiv daaih nyei ba'gi yungh dorn, dongh siev maengc weic fiqv yie mbuo baamh mienh nyei zuiz nyei Ziouv. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo sienx wuonv, maiv gunv oix zuqc liouc cuotv nyei wuom-mueic, maiv gunv weic siouc kouv, weic gan Tin-Hungh zuqc ging-borqc. Tov Ziouv ganh korv-lienh orn hnyouv. Yie mbuo liouc cuotv nyei wuom-mueic yiem lungh ndiev baamh gen buangh nyei, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc nor, gauh longc jienv. Ih zanc maiv kangv liouc cuotv nyei wuom-mueic, hnyouv ngaengc, maiv kangv nyiemc zuiz, nyiemc dorngc. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo oix zuqc nyiemc, oix zuqc nyiemv, wuom-mueic oix zuqc liouc nqaai. Taux wuov yaac maiv qangx goiv hnyouv nzuonx. Taux wuov zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx yie mbuo Iu-Mienh, dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, maiv dungx guangc ziangh hoc, maiv dungx hnyouv ngaengc, gaanv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh oc, dongh meih hnamv haic lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh ih hnoi yie mbuo dingh njiec tov Ziouv caux dauh dauh mienh muoz-doic dongh yiem, lengc jeiv dongh sienx kaux meih nyei mienh, dongh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh. Tov meih ceix fuqv ninh mbuo camv-camv nyei. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi tov Ziouv caux dongh yiem. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.